Nyob zoo kwv tij, yuav kab xyoob, kab xyoob yuav ib kis 300. Tam sim no ob tug yawg no thiab txiv hlob no nkawd mus txiav los wb tuaj yuav no. Kab me na, cov kab no mas qab tiag tiag, ib kis 300 na. Leej twg muaj no ces ho qhia thiab na, yog muaj na. Ua teb tom zos. Muab cov tuag lwj lawm, cov ntawm koj khaws, xyaw cov hauv piam. Nws mab muab ntim, ib tug mab no thiab tiag, yuav tus mab si lawm. Kwv tij mab, tus no yog tus mab rog them. Yog kuv tua no tsaus ntuj na, ces ob niag los txog kev no ces hu xov tooj ces wb tuaj yuav ob niag cov kab thiab tuaj yuav tus mab thiab. Ok. Tau qhov ntau tiag tiag li, yog ib hnub. Ncho tiag seb. Ib pawg no, ib pawg tom no. Txiav puas sab thiab mus txiav kab me no. Ib hnub tau tsawg raj? Koj ntsia na. Muaj plaub las xwb. Ob, rab no yog tsis cuam na, rab no kuv yuav nqaij npua teb, yuav nqaij txhua yam luj rab no xwb, luj lawv cov tsis loj ib yam xwb, wb twb luj yog yom. Koj tuaj yuav nqaij npua kuv puas yog? Rab no cuam ntshaj li os. Plaub ciab tes rab no luj plaub ciab tes mus luj tsis loj kuv plaub ciab ni. Neb yeej tus dub dub koj ciaj, tus dub dub koj ciaj, tus koj ciaj mas yuav mas. Tom no mas yeej xaiv tag, cov tom no cia li khaws cov khaub xwb, cov no nyob txog tom tsev muab dab tsi rau a. Lawv li kiag tus. Tsis tuag ib zaug li os. Yog hu ces tso rau nram hnab no thiab. Hu ces kaub kiag, kaub kiag, kaub kiag tsa. Puas tab chim kiag yog? Chim tiag lauj. Yog luag twb tsis tau yuav es thaum ntawd twb tsis tau muaj kab me es chim luaj. Ib zaug no yog luag muaj 205 mas mam li chim kuj. Puas yog? Hnab no mas xaiv xwb os yog. Cov puas tas li, lawv cov tom koj yog cov tuag lawm lawv tsis yuav li os vim yog txawm yog ne. Muab ntim hnab. Ua qhov koj yuav tau xaiv xwb qhov no. Nej txhob tswm mas twb tsis tuag. Muab tswm tog raj mas tsis dim pa, nti tsis tau los. Koj cov ntau dua yuav. Koj li ntau dua. Sab tod, sab tod. Ib ciab nkaus ntag. Ib ciab dau doob los qhov no na. Ib ciab dau doob li ntag. Ib ciab kuj tsis yog dau dig, 300 txheeb a. Ib qho nqa ib ciab nqa no peb twb paub mas peb tau nqa. Yog hais a. Peb noj noj hauv kiab hauv tom peb nqa no yeej paub. Koj mas yog li tsib lag no tas tsib caug lawm. Rau no puas tuag kwv? Kuv tsis tau yuav dua ib zaug los ib ntsis ntxeev tiaj poob nthav lam dej loj na. Thaij koj suav nyiaj. Wb nqa tiag. Yuav nqa mus tsis yuav ces kuv nqa cov ntim kab no ho. Lub tom ntej koj neb ais ib lub poob tom koj. Muab rau wb xwb os. Koj li 300 na. Qhov no. Muab kiag ntej rau ntsis loos tag. Yog koj qhov 120 mas txhob tu siab, yog koj qhov tsawg tsawg no yom. Mus li cas yuav ntawd, khaum siab muag khaum siab yuav mas. Rau siab mus txiav mus tho los peb mam rov qab yuav dua. Cov no ntsiag tag, coob luaj. Tshaib tshaib ua. Hlob li tau 300 ua. Tau 300. Ib kis. Ib kis doov. Nej tsis tau noj ib tug kag, nej noj thiab ko. Kab me. Tsis noj kiag. Nyob tom tsev noj muaj noj tsaug.